Mwanchumo rigereria ensa neyemo kurwa asobo gatagati bo mucho Nairobi ase ense ya Kenya asobo tukoboiga bwa 15 na kabero motinyo 10 mwaka iga bwechiri bubere 25 mbuya mona soko choregeta seni kiago hia Soko TV ase chinga kichiga gokomanya aya aenekiwe kurwa ase chinsemo au chingongonye chinse ande monorogongo rwagusie county ya Kisii ne county ya Nyamira ne chi county chonsi 45 na ibera semambi yarenge ntambe abariki baito bamangana babikire kambi ase chinsemo au nabono batwariganirie hamanga yaenekiwe na inchenchi gokomanya gaiga ase enchira yoboikirano nchenkoro kwa Clinton Ndigi ase libagari abakombwate ase kurwa ase studio ya kabere kwene kiamerugine chibicha na chigo cha senchirengia togosabiru karanso ike obena intwe kurubono goika omwerio herinde tokomanya boigonyora na bokobwatia hamaya iga kurenso kense mobotuko bwarero wetera ase mitandao ito yekerero Facebook na YouTube na Soko TV na boiga ase mitandao yane buna Clinton Ndigi korende tutaranyora ase enchira yoboikirano tigaturanyora ase enchira yobwingi. Of the parents who are going to the schools. Oyo kuriye kirgo kyobora ibwense gwetere kiama ya Jubilee Fred Matiang'i ogendreire komoche serikali. By way of impeachment on the following grounds. Mugavano Nyamira Amos Nyaribo hasege karangiro naendekera ba MCA barigetie komorusia bisi gwetera somo swada. Ana define afanyiwi kitu anatembea kwenda hapo. Tigatwegerere abana banyaruka n'abasubati nenkwane y'umutendero w'abasubati county ya Kisii Doris Aburi. Karibu sana mwanchumo rigereria bono niko tugochaka na roboti rokobwati ase ntunde ya gatatu rero nige bunge county ya Nyamira gwetera somo MCA we ward ya Banyamatuta omoske Julius Matwere anyara koba gakoenekia okobekwa kumuswada gukomorusia bisyo mugavana bwe county yo omoske Amos Nyaribo asama mocho yogotumeka abisi ya yebobe kogenda mamincha ne katiba ya Kenya ase egeikaro kya bene ritukoria rero Jumatatu niko bono kyabegetwe ase egazeti ya serikali asaba MCA merongebere noyomo baikira na ase egeikare kyo kyaragwa no monogeri homonne bwe bunge yo mwishimiwa Thaddeus Nyabaro muri kito Stephen Nyariki na abwateria ebikarebyo na bono twarega ndio roboti rokubwate era tina bunechiko mwibure embori y'omuntu yasire nari embori y'omuntu Asentunda ya gatatu ni gabe MCA ba Nyamira barache gotema konyegeria etukiyo mugavano Nyamira Amos Nyaribo Mega yo MCA wa Nyamatuta omoske Julius Matwere kubeka rero muswada bo kumurusia bisi Nyaribo asama mocho yo kogenda maminja ne katiba ya Kenya kabiri ama mocho yogotumeka bisi bobe. Next order. Administration of vote. Next order. Communication from the chair. Next order. Messages. Next order. Petitions. Next order. Papers. Next order. Notices of motions. Notice of motions. Honorable Julius Kimomi Matwere, Member of County Assembly, representing Banyamatuta, filed Gazette Notice number 231 of 14th November 2025. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the Governor of Nyamira County from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Asige ikaro giekiranwa na MCA merongebere noyomo ekyo kyarawa hano monogerie bwe bunge y'omoske Thaddeus Nyabaro aseri tukoria rero ya Jumatatu eritarengeri tukorie bunge asekorende yabege ikaro kya bene wetera egaseti notice ya serikali
Mega yo muswada iga kubekwa ni gobone bunge yonse ya matuko ane barasangirira ibirengerero korwa abamenyi ekerense ya matukata nabere barache ko mwari baga umugabana Nyaribo goikabo sio bwe bunge yuero monyene gose wetera umwakiri kwegera igoro ya mamocho bene Mega yayo nigo aba MCA 32 baregweri bagari wakachikura asukurusia Nyaribo bisi nigeraganirwa aba MCA 22 wake kura yo komotomanga 1 2 jambo ni moja 3 Eritari itangani Nyaribo kuminjori ya korwengori itangani nigo mu MCA bwesise muskecho sia mangere abegeto muswada hoyu hoyere tuwense naba MCA eri akabere mu MCA mochore bwe chama ya Wiper muskechu Matunda abegeta sekorende boigo muswada oiga hotugutere twisko. The ayes were 18. the nose the eyes The noes were 18. And for such a motion to carry the day, the ayes were to attain a threshold of 2/3, which is 23 votes, which the motion did not attain the threshold and has been shot down. Ine eraundi yiga etuki nenyegere Stephen Nyarike Mude Ensoko TV county ya Nyamira. Nimana murikito Stephen Nyariki kurwa se county eyo ya Nyamira togoska bose mwancho murigaria togwira na se county ya Nairobi asebono yo korige kirego kyo baraibwense oyubo igoro mokonyi bumuraiwe kyama ya Jubilee Dr. Fred Matiang'i onyara kubaga ko gendera kugikiria serikali ya Kenya Kwanza kubwatikana n'uburai obobe okwana kurwa samaga chamane ye kyamekyo haiga somo cyo Nairobi nigobona Matiang'i aruro kuboria gocha saba Kenya komwa ekura yabo eriache korenta monchiria ase ense ya Kenya nabigo kwenekia abana nkonyara bare masoma senchire bwanda tebuna gotumanyo murikito Linet Nyambane. Sasa mzee uende kupea watu shilingi 200 na maharawe, their children are not going to school, they will not afford going to school in January. What are we actually doing? Gukwana kurwa asege ikarekyo Matiang'i nigo aira chinga kichai chinyinge kugikiria serikali ya Kenya Kwanza asokurwa bokoreri obobe cha saba Kenya anene asarage kiara umuroberi bwetsemi uyu atebirobeire guruba saba ibori. And then lift the burden of the parents who are going to the schools. Lakini sasa muende mpewe pesa every week, mchukue 3-4 million shillings mnapewa na ni pesa ya security na ile nyingine. Munaenda nyingine mnagawanya hapo katikati. Then you end up in the village to ask people to queue so that they get 200, they get 100 and so on and so forth. It's actually shocking. Chinga kiechecho nigo ararire bene uchaka chikambeni chokori gichikura ase chinsemo ao asa rokobore gocha saba Kenya kumubwata okoboko. And tell them safari tumeanza sasa. And tumeanza safari tutatembea kila kona ya nchi yetu tukufu ya Kenya. Arenayo nigo Matiang'i aenekirie erebuna omokonyi bw'ikyamekyo nigo agocha kwenekia ubwasioku ase ekyamekyo ase abagocha korigia ebirogo ao byage siasa. Sasa tumeanza safari. SG wetu has outlined. In the next 2 weeks or so, we will now issue the communique from the party headquarters by the Secretary General on all our planning and how we're going to fill up all those offices. I will myself meet all elected Jubilee officials from governor, senator, MCAs, kule kila mtu, MPs wote, na yale ambayo yaliyopita niwaambie tafadhali. Let us forgive each other and move forward together. Maana mnagani? Yeah. Kama tulikuwa na itilafu kidogo tukakorogana, sometimes also transitions bring a lot of things.
igati ababwatani bekiama ekyo abo baikirana ase geikaro ekyo nigo bono baruro kuburia gochiase egesaku kyomugusi wesokia asobonge na komwa Fred Chikura bono mugusi ase kwabeta manyanga Fred Matiang'i wanchirwe na keromo Kenya na abono ni igere igore yao nayo kubike kura yao ase Fred Okengo Matiang'i egera alliance itu ya Kenya ikiyoka na kigo chikokonya omuntu ora fix Kenya omuntu ora lento gonchureria kuri gutakira ase itu ka Kenya nande tugo ikenga kieri togo akachikura abandu baminto ontegerere buyabo mwaka chikura chonsi pake bali mere chiro pako muroiro re nyagitari asoka kurwa rokwa sana ake kura makwera ni gatanda chikwandira kobwena 2027 nteroji waka kura isiko around ye tutaite gochibeka chonsi pia masabisa kwe byonsi bibi atobwatire buno mugusi ga kinto chitukuta bone ge tokoruwe ga togende nsibaka grassroots korwe polling station kerase to make sure kero mwana okore skuru watire kebande na ndabwate kura. This time round we are not just electing a leader wa kipindi. This time tuna elect mtu mwenye ni mfanyikazi. Wani gato gwate president etaite ko monto ensura lakini hata maeti asa korusi. Etaite nyoro monto karago gotebinga ko are gasi go so to create job opportunities bunabasa twanyora ase tokokorere gasi. Singaki omokonyi bumurai bwe kiama gya Jubilee omoske Fred Okengo Matiang'i anyare ko baga kurwa enkwana ya Erit Koria rero ase enkwana ya nigo anyare ko baga komochia omurai bwenso omoske William Ruto kubwatekana no botutuka no bobwatiranetie serikali yaye asa kwaneire omuroberi bwa masoma bwa satebre buna abaroki gwa bange nigo bagochigusinyu kuira na chiskuru asa matukari bosio nigo bono aruro kuboria gochia saba Kenya kwene kinko mwakira bare kura eria chikoreta amaunchorere nabo igo amagenderero ase ense ya Kenya ngoripoteria Ensoko TV koruga iga asa magacho ye kiama gya Jubilee iga aso mucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. We are seeking for an opportunity to give the country an opportunity to go. Biamono mulikito Linet Nyambane na roboti rwa senchira yobo ikiran toko skabosio mwancho murigaria tokore na ase county ya Kisii aso mwakilishi wabasubati ase county eyo ni goritko riarero abagandrie abana abanyaruka abo baiboreta abana bare kibare nekegori egeke nabo igo bari babwendrete osebe bwatraneti abo bari nse miaka 15 netatu herio kuba obosemia kumanya kwerikia nabo igo ase omoroberio oria osha nabo igo gokonya bari barase chiskuru kwegendria asa masomo nigo bona nyare kubaka gwesokia na kugikiria bikore bya abana abanyaruka gosariwa na goso ase amashirika ao kubwaterana ne abisi yaye herio kwenekia ebikore hebyo nkugikirwa bire byo gosaria abana abanyaruka ase county yo ya Kisii chinga kechiga abanyaruka abange babeire bakonyora abana bare nekegori egeke muri kito Caroline Mausa narenga ase omoyigoyo nabono twariga ndio robot rokubwati Tukoria rero nigo mobimenere pwe county ya Kisii Donya Doris Toto abareganiria abana abanyaruka bari bebwateraneti na baigo bari banyoreta abana kibara bake abo bari nse kegori ke miaka 15 na 3 ase chiabisi cha imeyo mochobosongo abo asabaga ko bakonya kweri kense yo muroberio sha na baigo ko basaba bari batagete kwegendereria sama soma abo kweri kia elibabe bakonyora obokonyi. Hawa watoto wako na watoto they are directionless. Hawajui wafanye nini. Wengine walikuwa defiled. Mkutano wa leo singeleta watoto wenye wako below 17 years kwa sababu ni wengi. Kama waleo wenye wako hapa wenye wako under 13 they are about 50. Wenye wako under 14 they are about 80. Wenye wako kuna hata mmoja alikuwa hapa kuna 11 years ako na mtoto. Wenye wako sasa less 15 years they are about 200. So hawa watoto hawajui SHA inawalipia free hospitali, hawajui they can enroll for courses through the Ministry of Education waendelee na shule. So hawa watoto tunawaandikisha na we are coming to roll them out in January. Ndio sasa muone real things. Today tulikuwa tunawaambia what they need to do. After kupata mtoto of course sikupata support kutoka kwa huyo boy mwenye alinipea mtoto, and mom aliamua tu ku take responsibility of my child. Nilifanywa SS 2 weeks ago, hata sijapona. Mimi naomba mama county anisaidie, hata pesa sina, wazazi wangu hawajiwezi, hata sina maziwa, diapers,
na kila kitu. Mono ni igaragire biara gucia saba ibori bari bakoba bakwegwa chibesa nkeigo baba bakobwatana gutuguterare ebina bya bantu bari babwatetwe bakobasaria abana babo abwasa basabire bono banyare ko baba kubwaterana no bisi yawe ilikwene kiabuna abana abo nkonyora bari obwene bwabo. Wazazi wanaletewa 10,000, wazazi wanaletewa 15,000, they pull out their cases. We know because kuna cases huwa tunafuata. Of course there are some few elements kwa hizi kangaroo courts pia wanapewa pesa wanaribu kesi, they tear the evidence, wanasema file yako ipatikani. That is the worst bit that we get from the kangaroo courts. Mtoto anaenda kuangalia ile file yake anapata iko. Now those ones who want the case to be heard to determination, unapata mzazi anapewa zawadi, mnafanya arbitration kwa kesi ya defilement. Surely what is that? Atikana ne bikore byo kometekana ko gusarigwa kwa bana bakeme county ya Kisii nigo mumenere poyo atebire buna banyare ko baba kobeka omuswada ase ebunge nene yubarachi ko baba kubwaterana ne wizara ya chisemi elikwena nobo semia gochiase abana ekero barase chisukuru eliko bakonya komenya ase obugima borobya nanene mono gwetanga korwase amarita mapema. I have my sexual offences bill. It went through the first reading, inakuja the second reading. Hiyo ina propose tunakuwa na sensitization yote inafanyika kwa mashule, awareness, watoto wanafunzwa, hakuna mtu anakufanyia FGM. Hii mambo ya teen pregnancy mnaambiwa life after it, how to do the prevention. So the bill is about to task the Ministry of Education ifanye public awareness in all schools, watoto wajue about this thing. Juu kuna wale ukuwa defiled immediately wanaoga, wanaharibu evidence. Na wale wenye wana defile wanaambiwa utafungwa forever, watakosa kufanya hili jambo. Baigo niga yasabire amashirika ali atendete obwene bwa bana anyare ko baga kubwaterana n'abanyanyimbo abwase kero ekina kyanyare ko bage kobekwa ase bali batokire bakubasalia abana banyare ko baba goikigwa mutubwe kigambero na baigo gwene kyabunango kyane bali ebikore ebyo. Watoto wanasema hapo walinitoroka, wengine wakani block, they are not supporting the children. Mimi naona ingewezekana tu yule mwanaume anapatikana ana defile afanyiwe hii castration juu afanyi msichana moja. Ana defile hapa anaenda na defile. Wamejaza watoto wengi wenye maisha yao tutawaribu hapo mbeleni na mnaweza pata ni wagonjwa. Imagine tunaenda kufungua page wale wana defile tunawatangaza watu wanawajua. Ndio msikuwe mnatoka kijiji mkienda mkidefile, we will deal with you. Hii makosa mnafanyia watoto ni mbaya sana. Ruase county ya Kisii ginko reporter ya Mayane Nsoko TV ili taria nema osa Caroline. Lemano murikito Caroline Mausa na roboti ruase nchira yobo ikirano mwancho murigari atogosuka bosioni kubono amate emo kurwase kenyoro kia Muruga bosamaro hense moye bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira yanyarire kwesokia na gusaba konyora obokonyi winchire moyo gochia kwagachirwa enyumba ekiagira nigo bamenyete obogima bubotako bwere nane nigo barwarete nigo bono basabira baraibonsi na basamaria bayagwesokia ejo kurwa hogosira gochiase enkeyo una gotumanyo murikito Wycliffe Orenge babwato barema omwana omuntu Samuel igarwarite no mwana omuntu Rebeka taikorora maisa ya bia na bwato bare aiga na se kenyoro kia Muruga ekyo gotoka ime yesa location ya Bigege location ya Bosamaro chache ensemu ye bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo tokomonyora omugaka Samuel Nyabuti no mongina Rebeka Busibori abamenye tobagimo bwa bakongu kubwatakana no botako boere akiribiya sengenje mwachire kondora bakongu mbwate no bwinyumba akiribiya sengenje murankonye na bankoro anda sinka bono asenje mu jando mbwate ne bwinyumba ko nyumbwate tu amali kirororo mare no mare kiroro bakongu ko nyumbwate nje no bwinyumba are no mare kenje ekero kurigereria nkeje igasobware na bokorora bune muchando monene noreo uyogane tio bokonyi bwa bwango kiagera nonye na mabati enyombe yiga nigaerire na kubachoka mono na igo kwirira embura ko batwira aki ase nyumba yabo igo babwato botaka burubobe aki onko yunga ensoko yaitu kokonya muri abantu mutari gwancha aki mubakonye
bona abaminto barororo ebachandegete bagotweru bono buna embura yatwete amagena ebaibundete ekona imeiga na obonto bwabo bongo bochanja beiga bono gaki bakorara chiba igoro moroche emechando eyerega abanto togosaba iga keye encharero kende nkeiyo ebakorara nse nigo babwato koboria gochia asonde bwensi uyu bwato moyo bwancha wesokia eliaba ikange na kobakonya wetera soko bagachire nyumba gusaba konye bonde bwensi buli boratoke mai ntomaiti gosembara girete bono akionya mugwanja bakonya ondo bwate kende no gochanga iga mototomere gocha akitwakumire sana bakonya sengenjunga okorigereria kwane banana narigereiri gose twarigereiri na bamate ne chinguru chigotobora torabakonya lakini nare kubasaba onde obwata amabera y'ogwanja kaki none ndagera gosase bakorara eyamate yabo nigo yaerera bene emechando ibarorire ase nkeyo na gwateba buna abo babere nigo barabarwire ase batari konyora nonyene kibakoria sobwango omongino oyo garwareta amaiso tari korora igakogokwana naende ogokwana bweba igo tari korora omogaka nyene omorigereria omogakonchoka none esati yokabegete amaene igora ichane yanga teiyo igo togokumina bona togochikomenya iga kende nki enyomba yoka igeba chogeta embura buna yatuga egoturioka gaki ebabwata obokongu bokorara mbari korara yagera omwana omonto Samuel igagotarabokia ase eng'encho none ase amenyete tabwati nyomba abire abarai bari barase ebirogo na bari bakoriga ebirogo ao wesokia ase enchera ya bene eri kurwa bokonyi gochia ase nkeyo tokonye twensi ntochandegete tokonye gaki ase enkeyo iga nenti tororokane gaki inche ngoteba ng'ambuya mono gaki na banto bonsi bari bagotorora tiga batokonye bacha batokonye moruga 1998 tulimukera igoro abaisimiwa moisimiwa buna chanua babarochasi gaki ase more omoyo omorabu mwanje babokong'o mogeni ase ino moruchisiki momoja korora moruo omochangoga omochioyo obwene omong'ino yaro omouko omogaka arwarete akoraminya kabune barimo motagocha makonyo omochioyo nigirachi kobabuya ekera barai na basamaria baya baresokie eri kurwa bokonyi gocha ase nkeyo ingoripoteria Ensoko TV korwa ase kenyoro kia Muruga Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira iretariane Wycliffe Orenge tugusikabusio mwanchumo rigereria eamate ya Joshua Mukaya Muriasi korwa ase kenyoro kiabo kiambori imeanyangenye wodi ya Nyamaiya nsemo ebunge West Mugiranga ase county ya Nyamira nigo yesokirie gosaba abasamaria baya kwenekia bunanko bakonya bare erio bakumurusia nyagitari omong'ina oye Jennifer Sigara bw'emyaka 53 oyo ebilia ya nyagitari yaikire chiringi chiribu 15 na ibera ase nyagitari ya Tainwek maiga yaye kubutorwa okogoro efamilia yo nigo bono yaonirie kira ekemo na nigo yasabire ekonywe erio kumuirania omwanchu abo inka unaga gendete para kuligi echumbi ndikubeka rende tini ngujuwe ko okonora sensio roe enyange kumutata mane igonchande yeta chenge nchumungino nara mugwali sana amwiri nonye kericho akamuri kericho kaja kumuira kwere naende kindo bono tumbwati kenega nko ni naende ndama mwana na leo kolega sio kweria bono chingu chanyere linye kitaki oluchene nja kende nkeyi abana bakonya abuke pandete konete gonchande yitubana mungu nganyora kachari alirange bibiya mwagete akati wo mwana kero kurira umutyoyo amana gato kuyorigereria umutyoyo no rishe sana ikyaro buri mirumbororo no mono mugako yagotire atoro nyone chimbuje kiri umutu kirabitese bobwa nememe mwana utokurigereria umutyoyo no to kwa nyinjira no gokonya lakini wono amana no konyora goitura ntukurinzi tini twasaba baraivari bonse baranyare batokonya umutyoyo amana utokora kyo mungu yorne itara bono naiga senke yo mugaka ominto no mong'ino yabuna korwarka sine gitari ya Tainwek kuikamba kona kinyoko epiye nabo yarigere siringi 700 ne namba nareye ase bari bale bonsi bara kuno neriria ndanya sai asa bara ibali bara iga somo chie orangenyo
ekinyoro kerebo kiamboli omochio muri asibuyonge Mwanchumo rigereria nara yu asense meiga entangani toskare nkure na tura asense mo ya kabere tunyara ko batoko gendra kwemanya semesa ya maya koru en soko ensa AM. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Amoriri nigagendrete gutose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungetyo bo chenu kumurikira marwire nobo wenya nyora murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Nensoko TV oboroso umugusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngondi ferpo ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo murobiryo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV oboroso bumugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nensoko TV twachire gutuligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba samwerere naboigabange nabanyika iligo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yao na mbe Nensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito ime Nensoko Nensoko yegoro yeito ime Nensoko Nensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi.
Bebono mwanchomo rigereria soko gendra koba na intwe na bono toko gendra bosiko komanya haya aenekiwe Eki heyamo yoka na matuko ane aetire maiga nyuma yegetaseni kigagia Soko TV kumurikira homoga koyomo ni chiamate chinde kurwa sekenyoroge chibuobi heyo gotoka se wodi ya Gesusu abaga netyo bokonyi which wheelchair ni gorituko ria rero bare ni kibako gokera maiga yoko nyorobo konyo bu gwetera saba samaria abaya chiamate chiri cyanyora obokonya karituko ria rero ni go banyara ko babakora nimbu yamono na gosaba chiamate chinde hejo chire no kugania ko bokonyi which wheelchair echo banyara ko babago konyo eri kwegendereria buna agotumanyo muri kito Sophie Kerubo na tware koria ndero twamanyora esaga na tware koria ndero twamanyora wiki yamoyoka na matuko anyarire koba gagweta magega yegeteseni keiga Soko TV kumurikira omugako yomo obyo oganetie obokonye bwe wheelchair kurwa ase kinyorogie chibobi ime ye wodi ya Gesusu ebunge enyaribari masaba ase ritkoria rero anyara gotwara omugoko magega yokonyora obokonyi kurwa aso yokoboria ekerogo kyobwe MCA bwe wodi ya Gesusu Kefa Sagana ni tukuria na riogo etako kurigeria barwire gwetana renge kwara na wheelchair ase wodi ngima today na na chi wheelchair 10 in total komenta nayo chiamate 10 nigo chanyara gokonyeka ase okoegwa chi wheelchair ekernonya Sagana anyara goteba muna ekerenga kiye ekenene nigo arache koenakia bari abaganete obokonyi ngonyara ari gagosoya okoboko igorero bona abu mugaka no twari gocha kwera nere yo mwerio ase Saudi na roche clip weke TV 1 week ago akarokia bete ya ase TV kabanga mugaka na itaji wheelchair igonkanye include among the 10 chirina na rero ngatanga nere moretri wheelchair yayi ekogera abara imaro numo abasamaria ambaro abaya pariba igobono bitkoria rero aina rutwara okora rero no twakurira igasi ya rero ase chiamate chiria chanyora obokonyi nigo chesokia na koiraniria mbuya na gusaba abande bokonywa ase nonya bateba mbache kubwate sia Kefa Sagana ase ganga ya yenene yokoria ekerogo kyobwe MCA bakina ari kuba ase ntu mwangu swiriri yani mwanko timatina kindate tiganya saba sisini nande kyukuri kibakonyore ikiagero yokorwa na nyasaye go ikakoro chikwaro mabira arira ko bakoinyora umwina baba ari abange bakoinyora abachane gete nebirema muna mwenyuira ona nende tukubasabira amaya ajinjira kiri muri ari andara gokonya mwenyore nke ya singenjo yokobera lingambi yamana singenjo ye mwaro rire ngambi ya twakwanire na ninya sawa obwerero umugambi aletire lingane liri yamana se family yeito asingenjo mwana omuntu Florence yangira lingambi yamana aso mugambi kora ngambia kwika ase kejore ke osenge ya dre tora twere bokongu gamarwire umugina korwara akindero doje ngina sawa kodira maya tikasoko asoko imutuguka kakia ninjira muri gocha omwana na gagitiga wairane na anda ese mwaru sinande byose paka birano yasa ko sisi nando nyore kyokuri gigaki abamulamba nabali basomete saki bamunta chate injendi kabamwe abamulaba batenge bagendangako gaki kokora likura tonya batano likabantu ayo lichukura gaki kya abatango likabantu tochukuganye go twabo gaki yasaba sisini inko ripoti ya geteseni keiga Soko kuroiga ewodi ya Gesusu ebunge nyaribari masaba county ya Kisii intenkor kwa Sophie Oigara tukuska bosio mwanjumu rigereria ni gobono abasae kurwa sorogongo rwa Gusii baburiwe gochamo na kubwaterana herio kuboria hebirogo byoburai chingaki bonensi ya Kenya genrete kuyarigania asobochori bu mwaka bwechiri bwibere 2025 na ibere hayankorengana ne kiombe kia Youth for Youth Initiative abo basegetira abasae kwene kya bunangwe soke bare na kwerikia ko baba kichukura asobunge iri korenta monchoria ase oburai bunagotoma nyumuri kito Debora Kerubo abasae kuroro gongo rwa Gusii niko bono baburiwe gochamo na kubwaterana iri okobori birogo byoborai chinga kibonense ya Kenya genderete kwyarigania sobochori bwo mwaka bwechiri bwe 2025 aya ngorengana ne kiombe kia Youth for Youth Initiative
Mimi nasema ya kwamba this is a good initiative, Youth for Youth, because abasaya bibiru sana. And one, I concur with my colleague, abasaya mbabuga tibesa bakuli biru lakini mbabuga togongo. Na ni mbabuga vision inga ideas nchiro. So that's why to ati abasaya at least tuni ari kwempower yo muito to mundu nakwati birenga bire bijatabuga tibesa na gutogutara na turabange iga twamokonya. Ngochaga tucha none search words chiabo tutara na to speak as binyoro at least tosoke mundu mbatoka na mbatano. Mosa abantu bari mayaga abange babo ibakora ibiro byo MCA abagaka baitu bari mwikire myaka ya gucigoro tweri bagansa iga genda gucibucibucibu kabana tigira abana baba bakene barabunsa iga at least banyara ko nyore kerugeke bakonye ebinyoro byetu that's what I can say. Nigo basegitira abasae kweneke buna nkwirike bare chikura sobonge iliogo chamo na gusira naso kurige ibirogo by'oburayi cinga kibono bakobolia barayi barabisi ko abasae mabaga Maria Nkoro ku Geto Felix Onkova Nkoro wodi ya Bugusero nchomo secretary general of Youth for Youth movement muna moyo kule kurwa sele dalioke kurunga Youth for Youth movement ikerenge kenene kie movement yeito no koleta abasae aba asiasias se miaka yetira abasae to abere kobanga to be Kristo kwake asisa uri abagaka abatata barore birogo miaka yawe ikira bagutimoka lakini bari gotoibaga ntu abasae tosose kirogo niga abasae abo bachiramo na kubolia beboli kubabwatesia ilio kwenike nkonyora bale birogo by'oburayi cinga kiecio nigo babolirie murayi onde bwensi ogotia kubolio bagabana gochoro omusae kobo mokonyoye Youth for Youth movement ya chirenga tunyare ko bantu kunyara to kurigeria abasae bonse biba kubolia birogo gochakera abasubati tocha sabantu bali disabled yani bali able differently tomaye gocha saba ga abasae abamura na gabanta bange tobauti igege ntekenene kirenge kenene kya Youth for Youth movement ngo saba abasae bonse pi abamama n'abatata ninjwa moto sire indu tomaye tenga ki emu atoirete skuru to anyorro bongo bono tiga tubakorere gas to iranirenka to anchiro to kore gas ko nyabata batumuke na into togenderera go chibosio igonche ngo saba omo youth onde bwensi pio tagito ko bolie kirogo iga bona story ga no asagia ko kurbono go chibosio inchumoto join na ritogo sukama go chibosio na Youth for Youth movement na ende ngo saba iga ase miake menge county government yabere ko batego tego tuara abantaba nena bagaka se birogo lakini bone ga guchibosio togo tangasa 70% yabasaye bagocha gosoa youth bagocha gosoa county government na iga abako nonya nduru ko abo aboni nonyo mugavana sali tigamanye iga habe ke bintu bya bya deputy aya achoro mo youth emyaka 45 go ani bite ko nyari kana gochiero ko mabera kongusana igo ntengo basaba aba mama n'abatata abasaye abanene n'abake ekiombe Youth for Youth movement nere koleta change Kisii County, Gusii County na entire Gusii region biamono Deborah Kirubo Ensoko Manjo murigeria nara yukuru asensemo ya mangana maya na yakubwate bono nkuru asensemo ya chikosori Ase ensemo ye chigosori murikito Daniel Mwaga niga komanya abana b'esukuru ya maegerio yenkoyo ya Wings of Hope nigo bachengere myaka 5 ye club ikyo ogochakiwa ase begokia kurwase ubuse ugotenga amo nechindagira ao ekyo cyaro sigwa na baibori babo nabo igo konyora obasemia buna babwana tekomenya ane chinga kichiga chirusa entambe goikarana ase omoyegoyo Osigati abekirana ase omoigoyo ngamo no CEO Bilic Foundation huyo nyara kobaka kurwa ogosira gukubaira abana abwe kogendra gukora umukia ase okonatera ebiegwa byabo Eskuru ya maegerio yenkoyo ya Wings of Hope yabana bali barense y'emyaka 15 nigo yachengera bene emyaka 53 kurwe chakibwa asabana abwe ebaira chinga kichabo cyabene kumyeria na guchengera litko lyabo
ase omonyegoyo obakweria ta Chapel Feast nigo abaiboli babana abo besokia sobonge ase bakaranga chabati na kwa abana abwe bunenchira ya mojo kubagokya na guchinga lituko lyabo gukwana ekero ky'omunyegoyo omwarimu bw'esukuru ya megero ya Wings of Hope Joel Mafunga nigo amwakerambu ya mono CEO Obireki Foundation ase okubakonya kwena terebiego by'abana abwe nabo igo gwikirani omunyegoyo Chapel Feast ya senchira ya bene nanyanigo omukocho oyu nigaboli abana kwerenda nechinga kieche echeru ntambe elio gwatana na kurwese ibikorwa bitali ebiya. Jina ni Coach Joel Mafunga, Coach Wings of Hope. So actually event ya leo ni Chapati Fest. Tumecombined na gala ku appreciate wachezaji wetu because majority of them wamekuwa kionyesha effort throughout the year. So this is the right time kwa award. And also tunapenda kushukuru ama hii partnership imecome through mtu kama Biliki, tuko na MCA. Asa mtushika mkono sana juu hapa peke yetu hatungeweza. So tuna appreciate. Actually kwanza tuna turn 8 years old. Kwa hiyo msimu likizo unajua maswala zinakuanga mingi. So tungependa watu wakuwe safe. Kila kitu mtu anafanya tu wakuwe safe, wakuwe makini. Violet Kwamboka oyorega tia baibori oyekirana ase omuyegoyo nigo amwakirambu ya mono Biliki Foundation ase okobariganira omuyega buno yo Chapel Feast elio kwene kinga abana abwenkwego kebali na guchingira lituko lyabo senchera erengiya. Sameleta ngolo Violet Kwamboka ama mama yao wa Wings Hope wakambi ya mono aso mheshimiwa Bill Foundation soko to support tune community tutaleta Chapel Festival tuacha buna community aba Bible twensi abana twasanga seri tukolimo tomanya abana baito na kibale ndeta ase team na ndo aba Bible tomanya tsila cyabana wakanambi yamo na agenderera ibo ase nsemo ya Lilian Akinyi ujure gati ya Bible ni gagokera omuyega buno yo kwarigane bwa senseme yo nanyanigo ni gababoli abana abuko bekomokia sama somo nanyana asamegirio oyenkoyo ase nanyanigo irachinga kichya bene koboli aba Bible kobareta abana babo bali bane byegwa elibanya koba abagwesomya. Kwa majina naitwa Lilian Akinyi na naambia mheshimiwa Bill Foundation asante sana juu ndio siku yangu ya kwanza kuona Chapati Foundation. Nashukuru sana, arudi tena na tena. Na watoto pia watie bidii sana na wazidi hiyo ndio talent yao itawatoa nje, wafanye kwa bidii sana. Kwa wananitazama hata na wazazi tunawaambia ama tunawaoji walete watoto wao wa support kwa mchezo. Ne omonyega o Chapati Festival oyogo karakana igaiga asegeti kerekia Wilson Airport ase abana abaria wa Wings of Hope bankoyo b'imyaka 15 go chance bagendera tego chenga itiko lya lero nanyanigo nigo abarai obekana nsesemeye erigo semya abana abo buna baramenye anne chinga kiechi ichie erusenene y'abana nanyanigo wekera naso omonyego jiningo omurayo yo mobo obilika atebere buna abaiboli tikabareta abana babo ogo chas chigosali bunenkoyo kiagera eyo onero ko beka asokomanya nembwengi yana bego gwetanga korwa ebikorwa ao nane chinga kibune chiga achie eruse ntambe nikoripata rege teseni Again Soccer TV koruga igambarambare ene egetije chinlega kya Wilson Airport ime yechigoso inabanyangongo eretari anenchenkoro kwa Daniel Omwaga Biamono murikito Daniel Omwaga kurwa se ensemeyo yechigoso mwanchu murigaria notwikira omwerio abwa maya korwa ensoko ensa emo asobot kobega kugwakira mbuya mono na gukomanya buna ogandra gutwara oborigerio bya wemeroberia gendrete asembeo yansoko TV gikoroga chinsa isato inchikore na gaiga tosanga iga negati ya yanda mange nchenkoro kwa Clinton Ndigi tomera na asembeo na ndenya saika wanje. Eye Nensoko TV, uboroso
bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'umugusi. Amarire nigagendrete gutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera, ekegonko, esukari, lisabeso, ukurasa kwa manyinga yan blood pressure. Ninki turakole wetanga kuru wasare. Nyora chibu asomrobilyo bubugimanobo chenu. Asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyibande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko